Ô Jésus, époux tout en fleurs, comme la mort sépare l'âme du corps, de grâce que ton amour emporte mon cœur en toi, afin que je demeure attaché à toi par un lien indissoluble. Mon Jésus, reçois-moi en l'abîme de ta miséricorde, et lave-moi de toute tache en la mer de ta bonté. Mon Jésus, reçois-moi en l'embrassement qui me fasse en tout travailler avec toi, afin que je puisse devenir ton épouse par l'alliance d'une union parfaite. Oui, mon Jésus, reçois-moi en le très doux mariage de ton amour. Et là, fais-moi goûter le baiser de ta bouche, d'où coule le miel. Ô mon Dieu, qui par ta bonté habite dans les corps chastes et dans les âmes pures, toi qui, par ton Verbe, par qui toute réalité a été faite, répare la nature humaine, viciée dans les premiers hommes, par les artifices de l'esprit malin, de telle manière que non seulement tu la ramènes à l'innocence de la première origine, mais encore tu la conduises à goûter certains biens qui ne sont réservés qu'au siècle futur, élevant dès maintenant à la ressemblance des anges des créatures encore engagées dans les liens de la mortalité. Oui, jette les yeux sur moi, ton serviteur indigne, qui mets en ta main mon vœu d'amour et d'abandon. Je t'offre mon dévouement, à toi de qui j'ai reçu le vœu même que je t'offre. Car comment un esprit environné d'une chair mortelle pourrait-il vaincre la loi de sa nature déchue, la faculté d'user de sa liberté, l'entraînement de la coutume et les ambitions de l'âge, si tu n'avais, ô Dieu, par le libre arbitre, allumé en lui cet amour de ton amour, si tu n'avais nourri ce désir en nos cœurs, si tu ne nous avais donné la force de le réaliser. Qu'il y ait donc en moi, Seigneur, par le don de ton esprit, une prudente modestie, une sage bénignité, une grave mansuétude, une chaste liberté. Que je sois ardent en la charité, que je n'aime rien sinon toi, que je vive louablement et ne désire point d'être loué. Que je te glorifie par la sainteté du corps et par la pureté de l'âme, que je te chérisse par amour, que je te suive par amour, que je te serve par amour. Et sois toi-même mon amour, mon honneur, ma joie, mon plaisir. Sois dans le chagrin ma consolation, dans le doute mon conseil, dans l'injustice ma défense, dans la tribulation ma patience, dans la pauvreté ma richesse, dans le jeûne ma nourriture, dans la veille mon repos, dans la maladie
mon remède. Qu'en toi j'ai toute réalité, en toi que je souhaite d'aimer par-dessus toute réalité, et que je garde les vœux que je t'ai faits. Voulant te plaire, non de corps, mais d'esprit, toi qui scrutes les cœurs, que j'entre dans le nombre des vierges sages, afin d'attendre l'époux céleste avec la lampe allumée et l'huile préparée. Que j'aille joyeusement au-devant du cœur des âmes pures qui ont été avant moi, que je ne sois point rejeté avec les folles, mais qu'avec les sages j'entre librement à la cour du roi, et que, demeurant en la pureté, je demeure à jamais béni de toi, dans le cortège de ton agneau. Oui, le Seigneur m'a revêtu d'un vêtement de salut. Il m'a couverte d'un habit d'allégresse, et comme une épouse, il m'a ornée d'une couronne. Le Seigneur m'a parée d'un collier d'or, il m'a couverte de bijoux innombrables, et comme une épouse, il m'a ornée d'une couronne. De grâce, ô mon bien-aimé, choisi entre des milliers, fais-moi reposer sous l'ombre de ta charité, me couvrant tout entier de la toison de ta pureté sans tache. Et là, de ta main, je recevrai le voile de l'innocence, et sous ta direction, sous ta conduite, je le porterai sans tache devant le tribunal de ta gloire, avec le fruit porté au centuple d'une très blanche pureté. Oui, c'est de ta bouche que j'ai reçu le miel et le lait, et ton sang a fait l'ornement de mes joues. Alors de grâce, ô Jésus, mon frère, mon époux, grand roi, Dieu, agneau, pose sur la face de mon âme un signe, tel que sous le soleil je ne veuille, je ne désire, je ne chérisse rien, si ce n'est toi. Et toi-même, de tous les chers, le plus cher, daigne t'unir à moi par l'alliance du mariage spirituel, de sorte que mon âme devienne pour toi une fiancée véritable et une véritable épouse par cet amour inséparable qui est plus fort que la mort. Oui, déjà ton cœur à mon cœur s'unit, et ton sang fait l'ornement de mes joues. Toi, dont la mère est une vierge, et dont le père ne connaît point d'épouse.